Nyob zoo na, ntawm no ces yog kuv tuaj sau pob kws na. Ib lub xyoo ces yus laus lawm tiag tiag li no cov phooj ywg sawv daws na. No ces kuv tuaj sau pob kws os. Nyob zoo na, hnub no ces tsis yog hnub no xwb, txhia txhia hnub los yeej tuaj ua liaj ua teb no na, ib leeg xwb na. Yus tsis muaj khub ces yus kuj ib leeg. Kho siab tshaj plaws li ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Lub caij no ces yog lub caij uas nplej txhawv zom zaws, cov neeg ntais pob kws, ntais pob kws du lug ces tshuav qee yim lawm xwb. Yog leej twg yuav tuaj pauv zog ces tuaj pauv kuv zog na. Hnub no ces kuv tuaj teb ib leeg xwb, kho siab tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces lawv thaij twb ntev tag ces tshuav peb thaij, tshuav kuv niam thiab kuv txiv peb thaij na. Kuv tseem nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob na. Peb tsev neeg coob coob os zog li. Peb tsev neeg ces coob cov nyab cov nus tib si ces coob heev na. Txawm kuv ntxiv thiab ces haj yam coob thiab. Lawv tias twb laus laus ua cas ho tsis nrhiav txiv yuav los hais ntawd kuv, tab sis mas kuv tseem xav nrog cov laus nyob ua teb ne, kuv tseem nrog cov laus nyob ua teb ib ob xyoos zog na. Ua teb tsis dhuav kiag li os. Lawv hais xwb. Yog muaj tus kam tham thiab mas haj yam muab zoo nkauj dhau heev, tsis muaj tus au na sawv daws na. Nej twg nyiam thiab no los thov pab mus tiv tam thiab deeb kis kuv thiab. No ces kuv lam tuaj ua si, kuv lam tuaj ntais pob kws, kuv lam ua si rau nej saib xwb os. Pem ve nkauj li nyaj nej yuav tsis nyiam tab sis lam hais lam tso dag tso luag ua si xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es los ntsib nej li ntawd xwb os.